S tumert i d-neṭṭef annect-agi n yedlisen, 11 n wungalen i d-yeffɣen aseggas-agi n 2025, aseggas-nni yezrin, s tmaziɣt, i yettekkin di temzizzelt n wungal i d-tessuddes Berbère Télévision i useggas-agi n 2026. Yuɣ lḥal neqqar-d yal tikkelt, ayen i d-yuran s tmaziɣt, yal asekkil ad d-taruḍ s tmaziɣt, tiɣratin d aslilew i tmeɣra n tmaziɣt n teqbaylit-nneɣ. S tumert tameqqrant i ten-neɣra, i nnuda s wayen i d-wwin deg isebtaren-nsen, n wayen ad yesnernin tamaziɣt-nneɣ. Neɣra-ten, nuna-ten, nesqerdec-iten, nerfed, nesres, neɣ akka Remḍan. Nerfed, nesres i wakken-nni ad d-nessali win i d-yufraren gar-asen. Atan ihi win i d-yufraren, arraz Berbère Télévision n useggas 2026, yewwi-t wungal Tasrit i tesɛa, i d-yura Sid Ɛli Cirifi, i d-yeffɣen ɣer tezrigin Talsa. Ad d-yali Sid Ɛli Cirifi. Tanemmirt, tanemmirt i Sid Ɛli Cirifi. Ad s-nessiwel i wakken ad d-yali ɣef usayes, d netta i d-yufraren deg umkan amenzu, tezrigt-agi tis snat. Yiwen n wawal, arraz-agi yettunefk s xemsa tuɣac, xemsa. Taɣect mačči d tizlit, taɣect, une voix. Di xemsa yid-neɣ i d-nessuli ungal-agi ɣef wiyaḍ. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ayen daɣen i d-yettaken asirem d ilemẓi, d ilemẓi i d-yufraren deg tezrigt-agi tis snat, annect-a d asebɣes i tira, annect-a d asirem. Ad nessiwel i Mass Si Lhacmi Ɛessad, s yisem-is d amaray amatu n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, i d-yerzan ɣer ɣur-neɣ tameddit n wass-a, icebbeḥ-aɣ-d tazeqqa-yakini, d netta ara s-yefken arraz i Mass Sid Ɛli Cirifi, ilmend, nniɣ-d, deg tezrigt-agi tis snat, d netta i d-yufraren. Mass Si Lhacmi Ɛessad, tanemmirt tameqqrant i telliḍ yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant. Akka, Sid Ɛli Cirifi, d netta i d-yufraren deg tezrigt-agi tis snat s wungal-ines Tasrit tis tesɛa i d-yeffɣen ɣer tezrigin Talsa. Mass Sid Ɛli, Si Lhacmi, ad d-tɛeddim akka ar zdat, ad d-tqerrbem. Tanemmirt tameqqrant, d asebɣes i tira, tira s tmaziɣt, d asebɣes i wid iqeddcen, i wid yekkaten i wakken ad snernin tutlayt tamaziɣt ass-a deg isebtaren, tutlayt tamaziɣt ass-a deg yedlisen, deg wungalen, ungal Taqacuct n tira. Tanemmirt tameqqrant, Si Lhacmi Ɛessad, ad ak-d-fkeɣ awal, ahat tesɛiḍ d acu ad d-tiniḍ. Azul fell-awen, azul fell-akent. Tazwara, ad nini i Berbère Télévision, ayyuz d ameqqran ilmend n warraz-agi n wungal, tazrigt tis snat, d arraz s wazal-is, d winna ad yefken tabɣest i yimyura, ad yefken tabɣest i usnerni n tutlayt n tmaziɣt. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ad neḥḍer, wakken daɣen nekni si lǧiha-nneɣ, yal win ixeddmen i usnerni n tutlayt n tmaziɣt, ad yaf iɣil lemɛawna sɣur-neɣ. Donc, Mass Cirifi, s-nini tanemmirt tameqqrant i leqdic-agi yexdem. Ncallah mačči, ad nini, s warraz-agi kan yekfa wawal yid-s. Non, ilaq ad nkemmel yid-s. Ad s-nefk tinnubga ad d-yerzu ɣer Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Ayen nezmer ad t-nernu d lfal i warraz n Berbère Télévision ad d-yas sɣur Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Tanemmirt a Mass, azul fell-awen, azul fell-akent. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ayen nniḍen uqbel ad snemmreɣ Berbère Télévision d wid akk ixemmen i wakken ad d-xelqen arraz-agi, d wid i s-yellan i lmendad i wakken ad d-yili ass-a. Nessaram-as tudert i warraz-agi, nessaram yal aseggas ad d-nettuɣal ɣer tzeqqa-agi, ad nḥedder i tsekla-nneɣ tettnerni cwiṭ cwiṭ, ad neḥḍer daɣen i tlalit n imura imaynuten. Tanemmirt-nwen, tudert i wid yessidiren taqbaylit. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt i tseqqamut-agi i ixedmen axeddim akken ssnen, akken walan. Mxallafen irkelli, wigi d-yellan dagi di tseqqamut, mxallafen akk timuɣliwin, mxallafen d acu i sɛan meḥsub d leqraya-nsen di tesdawit, wa di tutlayt, wa di tsekla, wa di tɣamsa. Mkul tiṭ ansi d-tettwali, refden sersen, fernen-d Sid Ɛli Cirifi, Tasrit tis tesɛa. Wid yellan akk deg uḥric n tsekla, tzemrem ad teɣrem ungal, tzemrem ad teɣrem ungalen, tzemrem ad tesneqdem, d anect-agi nettnadi, d anect-agi d lfayda-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant imi d-tellam yid-neɣ. Tanemmirt-nwen s yiseɣ meqqren. Mass Takfarinas, yenna-ak yal tiṭ amek i d-tettwali, maca lewhi iban ɣer yiwen, iban yiswi, d asnerni n tutlayt tamaziɣt, d asnerni n yidles amaziɣ, i wakken ad yeṭṭef amkan-is. S wakka i d-newweḍ ɣer taggara n tmeɣra n tmeddit n wass-a n usenmer n wid i yettekkan irkelli akken ma llan deg 11 yid-sen, tezrigt-agi tis snat n wungal amaziɣ. Maca uqbel, ilaq ad d-nessenmer di tazwara neɣ di taggara wid akk i d-yefkan afus n tallelt, ad ten-d-nebder yiwen yiwen. Di tazwara, imḍebber amezwaru n Berbère Télévision, Mass Muḥemmed Saɛdi, ad nessenmer daɣen taneɣlaft n yidles yakk d tẓuri n tmurt-nneɣ, Mass Malika Benduda, ad nessenmer tanmehla n yidles yakk d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu ɣef uqerruy-is Massa Nabila Gumezyan, yakk d ixeddamen i iqeddcen dakini di tzeqqa n lsinima Ǧurǧura. Ad nessenmer taseqqamut n wagtazal ɣef leqdic akk ixedmen. Ad nessenmer lkumisar n tfaska-yakini. Ad nessenmer akk wid i d-yefkan afus n tallelt, ladɣa imɛelmen i wakken tazrigt ad tɛeddi akken iwata, gar-asen takebbanit LBC Lmaqam ɣef uqerruy-is Lexḍer Badac, yakk d tkebbanit Ifri, d wid i yettekkan, i d-yettaken afus n tallelt i Berbère Télévision. Ad nessenmer Mass Samir Ǧebbar, Malika ɣef tẓidanin i ɣ-d-tewwi. Ad nessenmer inaẓuren i d-yerzan ɣer ɣur-neɣ, fkan-d afus n tallelt, cebbḥen-aɣ-d tazeqqa. Am akkenni ad nessenmer wid akkit i yellan dakini rzan-d akken ad kkin deg tmeɣra n useggas-a. Mebla ma ttuɣ ad snemreɣ iɛeggalen n Berbère Télévision i d-yellan i lmendad tameddit n wass-a di tugna deg usufeɣ n tezrigt akken n tmeɣra n tikci n warrazen i wid i yekkan yakk d wid i yufraren deg tezrigt akkenni tis snat. Win i d-yufraren aseggas-a d Sid Ɛli Cirifi deg wungal-ines Tisrit tis tesɛa. Ttiɛad ad yili yid-wen d ayen akk i nessaram deg tezrigt tis tlata. Berbère Télévision i iqeddcen ɣef yiwen n yiswi, d asnerni n yidles, d asnerni n tutlayt, i wakken ad taweḍ ɣer tqacuct. Neǧǧa-wen-ken di lehna, neǧǧa-wen sser d liser, yakk d tlaba n sser, akka i t-id-neqqar dima. Tanemmirt.